Гуттар а бахарх кӀордор доцуш, мел дийцарх хено тишдина, хенаца мурдваьлла, довр доцу къамел ненах лаьцна къамел ду. Муьлхха а са долу хӀуманна хила бахьана хӀоьттина ю нана. Нохчийн зудчух дош аьлла, дешдакъа вай листа гӀоьртча, сийлахь, еза а хеттина и цӀе массо а заманахь. Вай къоман Ӏадатца къийса меттиг боцуш, хӀетте а ю и лакхарчу тегӀанехь. Сан программин турпалхой вай махкахь, махкал арахьа а дукха дика бевзаш, нахана юкъахь дош лелаш, ларам, сий, пусар долуш, шаьш лелочу некъа тӀехь бухь карийна бу, Ӏилманийн, спортийн ирхъеш яьхна. ХӀоранга а хилла хаттар: мел доккха дакъа лаьцна шун наноша шун юкъараллехь хӀоттадаларехь? Дуьнен чохь массо а къоман уггар езаниг нана ю. Уггар езаниг нана ю. Суна хьан хетарехь, цуьнан дозалла муха ду хьуна аьлча, сенца доьзна ду хьуна аьлча, Дала кхоьллина долу са дуй, и са дуьнен чу, маьлха дуьнен чу доккхуш ерг нана ю. Цуьнца доьзна ду аьлла хета суна массо а дуьнен чохь мел долчу къоман и нана бохуш долу деза хилар, нана еза хилар. И са цо дуьнен чу даккхар бахьана долуш. ТӀаккха дуьнен чохь цхьа а къам хир дац нана еза ца еш. Цхьа а стаг хир вац, и воккха велахь, и жима велахь, и нана еза ца еш. Цундела и нана бохург иза бух бу, син бух бу иза, тӀаккха дахар бух бу и нана. Цхьа гуттар цхьа са лоцуш, оцу син кӀорге кховдош дош ду аьлла хета суна и нана бохуш долу дош ду хьуна. Нохчийн дош, хӀетте а нана бохуш долу дош. Уггар хьалха стаг дуьнен чу волучу хенахь, уггар хьалха цо олуш долу аьзнаш ду-кх уьш. Мами, нани бохуш долу и аьзнаш ду. И велла дӀаваллалца, цуьнан си чохь, са чохь, син кхетам цуьнан дӀакхетталц, цу син кхетам чохь лаьтташ ду и аьзнаш ду, и дешнаш ду. Уьш цхьа са санна ду хьуна, деза хета суна и нана бохуш долу и дешнаш. Нана массо а хӀума ду-кх сан дуьнен чохь. Сан велавалар ду иза, сан сагаттар ду иза, сан хазахетар ду иза, ша долу хӀума. Дуьнен чохь вахарна самукъадалар ду-кх нана, ша дерг нана ду-кх. И нана бохург мел деза хӀума ду, дийцича дийцина вер воцуш, дас дича дас дина вер воцуш, оццул доккха хӀума хета-кх суна нана. Сан дахарехь сан нана ша долу хӀума ду-кх суна. Ненан шен са а, дегӀ ца кхоодар девзаш ду массо а хӀуманна тӀехь. Хьехархойн болх бу социологически тидамаш беш. Ден я ненан йолу юкъаметтиг шайн доьзалца хьенан алсам лацалой хуьлу аьлла. Профессоран къамеле ладоьгӀча хаало, нана алсам дог лозуш карайой шен сихдаьллачуьнца. Массо а хӀуманна тӀехь цунна дика хуьлуьйтийла лаьа царна, цуьнан аьтту болуьйтийла лаьа царна. ХӀокху тхан балха тӀехь студенташ ца доьшуш верг шиъ-шиъ дӀавоккхуш случайш хуьлу-кх. И обычно наха боху родительш. Много было случаев. Дега объяснить до, иштта, иштта, деша ца дешара хьуна, хьан кӀант и дӀа ца елара хьуна, важа дӀа ца елара хьуна. Цундела дӀаваьккхина хьуна, дӀавоккхуш ву хьуна аьлча, да. Ца дешна-кх цо, хӀун дера цунна делахь олий, хала-м хета хир ду цунна дагахь, и олий, дӀавоьду. А нана хӀинца тӀаьхьара а яра случай. Нанас иза цо санна ла а дугӀий, ша дерг кхин вариант яц хьуна, дӀа ца ваьккхича, ца нисло хьуна аьллачу хенахь. Юха хӀуъа дича а йитлур вацара, хӀуъа дича а йитлур яцара, хӀуъа дича а доьшур дацара цо. ТӀаьхьара ца йолу-кх нана обычно. Ищет, хӀун дича нисдийр дара те, бер гӀуллакх. Дуккхаза а хааделла суна, ненас долу хӀума иштта хуьлуш ду-кх. Нене хьан хета, цкъа а дог ца дилло хир ду-кх. ХӀара хилла-кх цунна, хӀара галдаьлла-кх цунна аьлла. Юх-юха а лаьа-кх цунна, цу нисдале. Дегнаш Ӏуьйре, тхи санна экаме, доьналла болаттал чӀогӀа, хьекъал гоьмукъ санна ира. ГӀиллакх зезагал хаза, и шадерриге а нохчийн зудчун васт кхуллуш ду. Шатайпа дийцина ца валлал, дукха кӀорге хьулйина, марзо лаьцна дуьйцу ненах лаьцна эпосехь, фольклорехь, дукха иллеш, алаш дисна халкъалахь цуьнан доза доцуш болу безам балхош. Дуьненан бустамашца тамашийна дуьне дустуш, дуьне хьехабелла, хӀокху заманахь хьехабелла лелаш ду кегий нах бу арахь, арахь лелла цӀа веана стагана белгал го уьш, юьртахь балахь, гӀалахь балахь, церан духарца, церан леларца. Дика хила аьлла луур дара суна шайн нанас. МуьтӀахь хила иза, мел доккха совгӀат ду. Ира берриг дуьнен чохь мел болу лам дашо а болуш, ша болу дашо лам такхийна оцу ненан когашкахь хьабалийча, суна хетарехь, ненан декхарехь вер вацара аьлла хета суна. Чахчийна кхолламан юьхьӀаьргаш, ягийра сирла ойла. Сан сица мел хилларг Ӏийша, халонийн лаам хилла. Оцу дешнашца гӀайгӀа ю, баланаш бу хӀора а нохчийн зудчун сица ла безна. Атта дац шен кхерчара йохар, юх-юха а лаппагӀнаш тӀе а хӀуттуш, бӀаьрлагӀане яха. Вайн къоман исторехь дукха баланаш, дукха халонаш лайна ду вай. Вай муьлхха а догӀун вон тӀедеача, уггар хьалха мостагӀа вайн мохк веача, ара а волий, и паргӀато а, тӀаккха оцу къоман маршо а ларйинарг къонахий бу. Амма и дахар ларйинарг, и дахар меттадалийнарг, иза а нохчийн зуда ю. Цаьрга оцу къоман мацалла ца йоуьйтуш, шелонах уьш лардеш, халонах уьш лардеш, мацаллах уьш лардеш хьаеанарг нохчийн нана ю. Вай Сибрех дӀа ма кхаьччинехь дуьнен чу ваьлла ву со. И дуьнен чу ваьлла суна дагадогӀу цу хенахь хилларш. Уггар къонахашкахь доцуш долу доьналла, и доьналла долуша, и нохчийн нана ара а яьлла, шен доьзал кхобуш, наггахь долу майрой тӀехь кхаба а кхобуш, хьаеара нохчийн нана. Суна-м лиъна хазачу дарех сийна, сийна коч йоьхна. Тхан татоле, хьоста схьадолчуьнга малх схьакхаьччий ловза яха. Амма ца хили дарий суна. Йоманаш летийна кхечи коч, яллалц серса догӀу сан бӀаьргех, хӀотталц лело безий мохь. Вай цӀера а дохна, вай дӀакхаьччул тӀаьхьа вайн божарий дукха хӀаллакьхилар ду. Дуьнен чу дӀакъаьстира уьш. Цаьрца цамгарш хилар, цаьрца шелонаш цара, иштта зударш санна, атта ца лайра, халонаш цара атта ца лайра, бух биснарш дукхах берш зударий бара. И зударий ара а бевлла, цара юьртабахамашкахь дакъа лоцуш, белхаш беш, шахташкахь, заводашкахь, рудникашкахь, тӀаккха вайн и цӀерпошт некъашкахь болх беш, уггар хала белхаш беш, хьабаьхкира вайн нохчийн зударий ду. И нохчийн зударий бахьана долуша дукха хьолахьа вайн нохчийн халкъ халонах кӀелхьарделира аьлла хета суна, дукха берш дийна а бисира аьлла хета суна, и нохчийн зуда нана бахьана долуш. Вай цӀа даьхкинчул тӀаьхьа хала зама яра вай цӀа даьхкинарг, вайн йохийна гӀаланаш яра, ярташ яра, вайн дахар дохийна дара. Эцу меттехь и дахар меттахӀиттош, цӀенош меттахӀиттош, цӀенош деш, пенаш дуттуш, тховнаш тохкуш, ур-атталла чу аннаш тухуш, суна сайна а гина, боршамаш хьокхуш лелларш нохчийн наной бара. Вайн исторехь цкъа а ца хиллачу кепара вукху яккхий халонаш кхечира вайна хӀокху тӀамо. Дукха зен дира вайна хӀокху тӀамо, дукха нах дӀакъастийра вай. Эцу меттехь а догӀун, массо а метте дӀахӀоьттина, уггар халчохь, уггар халчохь дӀахӀоьттина вайна шен доьзал ларбеш, шен бераш лардеш, шайн гергарнаш лардеш хьадаьхкира вай нохчий. Цара гайтина долу хьуьнарш, и хьуьнарш кхечу къаьмнийн зударшка, и хьуьнаршкахь уьш хир ду аьлла ца хета суна, цара лайна баланаш оцу нехан кхечу къаьмнехь болу зударшка и баланаш лалур барий те аьлла. ХӀора а ненан сатийсам шен доьзалхо ирсе галаар ду. Ша лайна дацара хало, шена тӀехь кхачалой лууш. Шен дахар закъалтана дуьллий, берийнарг сирла даккха хьожу и. Цо билгалдо бакъболу безам ненера схьабуйла. ХӀора нана дезарг са хьекъале, са хьекъале кхаьчча, суна хетарехь, и шен доьзал ирсе вахар нисдалар, и дӀатарвалар дуьнен чохь, цунна массо а хӀума дика хилар ду аьлла хета суна. И доьзал кхебар, и доьзал ламаз-марха долуш муьтӀахь доьзал кхер. Иза ду аьлла хета суна эггара коьртехь дерг. Дай-наной муьтӀахь болуш, ламаз-марха долуш доьзал кхер доккха совгӀат ду. Дуьнен чохь ду иза, дуьнен чуьра дӀакъаьсташ цигахь ду иза, хӀунда аьлча и дай-наной бухе ламаз-марха долуш доьзал кхебина, делла хӀокху дуьнен чу Делан эхарте дӀадахча, цара беш болу болх царна цига дӀакхача, цхьа а шеко йоцуш, цара дина доӀанна АллахӀа жоп луш ву тӀаккха. Дика доьзал иза. Доккха беркат ду-кх, оцу доьзална сатуьйсу аьлла хета-кх суна массо а нана. Нана шен беран цкъа а вон хуьлуш яц, цкъа а вон хуьлуш яц. Нана массо а хенахь дика хуьлуш ю. Шен доьзална дика хуьлуш ю нана. Тхан нана, уггар тхо кегий долчу хенахь, ялх доьзалхо тхо волчу хенахь дуьненах дӀакхаьстира тхан да. ТӀаккха тхо Казахстане жи лелош дара тхо. Цу меттехь тхан нанас дона тхуна мацалла ца гайтара цо тхуна. Ялх доьзалхо вара цо. Дийнахь сарралц жа дажадора цо, буьйсанна йогӀу арахь дӀадийна ялта дуй, оцу ялтах буха дисина и кӀе буьртигаш уьш хьалехьош дона. Царах дона 10 буьртиг гулбелча а, царах тхуна яа хӀума гӀерташ, хи кхехко гӀерташ, иштта хьаеара тхан нана. Тхан нана, цо уггар хьалха олуш дара дона: шуна шу байш дуйла нахана ца хаийта гӀерташ. Шу шайца делахь байш ду-кх тхо дона, нехан дайша бисина, и нах, и байш уьш, байш доцурш ша дика Ӏаш бу, сан байш, сан тӀехь да воцу те, тхан да тӀехь воцу тхо гӀийла ду аьлла, и дош ца хилийта гӀерташ, шайн ма-хуьллу ша йоллуш ю шуна, шаьш байш ду ма мотталаш, шаьш байш ду ма хеталаш бохуш, иштта дона тхо хьалакхиийна тхан нанас дона. ТӀаккха дешар Ӏамадахьарш, дешар Ӏамадахьа, дийнахь, буьйсанна а охьа ца юьйш дона, тхоьга дешийта гӀерташ, иштта хьаеара тхан нана дона. Нанна муьтӀахь хила лааро, и дуьнен чуьра дӀаяьллачу лехамашкахь вуьту. Ша мел дийриг дуста лууш, цо аьнна долчуьнций, цунна лууш долчуьнций барам беш. И цхьа кӀант шен нана дӀаюьллуш, цунна юьхь-сибат гина цо, тахана а меттаваза ву со. Оцу и юьхь-сибат суна Ӏатарехь, оцу нахана дӀагойтуш, ерриг дегӀаца санна йоьлхур йолуш. Оццул тамашийна сурт яра и суна гинарг. ТӀаккха готтаре а да, нана тахана долчарна ала дара-кх, и де тӀехоьттуш, Дала ийман, собар лойла-кх цу хене ваьллачу стагана. Ма доккха хӀума дара-кх цунна тӀе дийнарг, ма доккха хӀума дара-кх иза. Ахь мел деш долу хаттаршна жоп дара-кх иза. Цунга хьоьжуш, цунга хьоьжуш, воьлхуш, оцу хеш тӀехь воьлхуш, я АллахӀ Дела, ма дукха хӀуманаш коьртачу чекхдойр дер дара-кх оцу нахана. Ма дукха ойланаш яра-кх, ма дукха ойланаш яра-кх, ма доккха хӀума дара-кх иза. Иза дукха доккха хӀума, дуьненан бахамаш, лехамаш ма дош дац-кх хӀара дуьне. Эггара боккха болу бахам бу-кх дуьнен чохь да-нана хилар. ТӀаккха да-нана а хилча, дуьнен чохь хьо бусурба Дала дуьнен чу а ваьккхаш, бусурба да-нана а хилча, оцу бусурба нахана юкъе нохчи а хилча, доккха алхьамдулиллахӀ ду аьлла хета-кх суна, ийман чу бахка беза-кх, ийман чуьра бевлларш. Дуьххьара и дӀаяьллачу хенахь суна хеттиг, любой ас хӀума дечу хенахь, ас сразу мысленно иштта дагадоуьйтура, делахь, тхан нанас хӀун эр дара техьа. Цо и муха дича нийса хир дара техьа. ХӀа, иштта мегар ду, иштта мегар дац, цо муха хир дара техьа, муха дича бакъахь хир дара техьа олий. Цуьнга ла а дугӀий, и сайн йовзарехь суна хаьара цо в каком случае хӀун эр ду. Иштта цуьнга хьожуш дина-кх ас цул тӀаьхьа деш долу хӀума, хӀинца а юх-юха дага а догӀуш. Цо муха эр дара техьа, цо муха мах боккхур бара техьа цуьнан, олий, хаттар деш. Даже хӀинца иштта цуьнга ладугӀу-кх ас. ХӀара суьйранна олий воьдура со йолчуьнга, меттахь хуьлуш волу стаг дера ма хуьлийца. Им всё равно держаться деш яра, хьекъална, йистхиларна дика яра, лела ца луш, иштта мышцаш атрофироваться динера-кх цуьнан. Цхьана хӀуманна тӀехь, цхьана минотехь са ца туьйху, ваха-вахана тӀе ца кхаьчча. ХӀун деш ю, муха Ӏаш ю, хьарса Ӏаш. Цул тӀаьхьа даже дӀаяьлла, ши-кхо де даьллачу хенахь. Тхан йиша яра суна цуьнца Ӏаш. Муха олу ца хууш, баба, муха ю, элира ас. Цхьа къаьрзина хьажара, тӀаккха кхийтира со. Это иштта хала ду всё равно. Мел воккхавелахь, дӀаяьллачул тӀаьхьа хаьа уже хьан нана йоцийла. Тхан ден ярх дуьйцуш цхьа хӀума. Да дукха хьалхе дӀаваьлла шайн бахара. Нана 60 шо долчу хенахь. И дӀаяьлча тезет хьаоьхуш нах шега тӀе олу, тӀе богӀий олура бара, хӀинца бобер ду-кх хьо, хӀинца нанах ваьлла-кх хьо. Иштта, жимачунна а, воккхачунна а иштта долчух тера ду-кх иза. Вай хазачу нанойн дог оьцуш, хьаьъна-еанчу бӀаьстенахь ала ду-кх: ма йохийла йоьхна шийла Ӏуьйре шу дахаре. Ма гойла готта хьевзийна де, я гӀайгӀо эшийна суьйре, бӀаьрзина маьркӀаже, наб яйна ха хоьттуш йоккха буьйса, я Ӏуьйкъе садаьхна са. Гуттара а хийла шу маьрша, чахчоза хенан чаккхе. Шайн берийн вон ца гуш Ӏойла, ма гойла тӀеман харцо, я цомгуш меттахь хан такхар, де эшош дацаре вон. Даим лепийла зӀаьнаш шу дов ховха дегнех, шу доцург дахар ца лоьху, и хууш ларделаш шаьш.